And the day I will some anato kaswa mpotemu na efa ye nua bema ye ba ene ye nyonko Ishmael enam sikeni brenti nkola mienu eku ne je ne kra efri ne nsem ya ende ana ye Ishmael ye sie no kai se asem no ebeye asem a Ghana phone na di omu ehwemu afi so ebeye something of interest to the law court nintino ma ye law no efa body no check akra nanka ende sa ma Muslims omodie say obi wu a mu nche ewo mortuary enche na omesie nipa no akola no so akoya akola nso de anka sa da na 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 de chemu na sesa nkomusie no ba essence asem na be interest to the law court nintino omo check akra na omo kasa mu no omo kasafo ebe kasa say nkomo pe omo body no ya omo abofra no no muntimi nsie no na ndede endrada anomo yi akola ne ma ebusua ana ebusua ne nya ho kwan see akwala no fe se necessary omoye na awerho ohwe kroni mu nyina nkofu nyina omodo mu begin ewiafo nyina eba ho bi ekrani phone etwa otimi hwe se obi ampese ne wie be fi saada ne da obi asu ebusuafo enkwampo de mobo adofo menhwe video ne na eba ye beto yaso. Asemo eja o share video na ade kese pa na ato kasuafo nyina eni ebusuafo se no musu school for mo bae ne classmates for mo bae so musu teachers for nyina so musu na nsem bi semwa na ye ne friends and classmates mi bi kasa yetutu omanum efa Ishmael no ni su ene ne ban anka owo sana ohwe ni nkoi na utie ni okasa oye ne best friend na asem okan ye ni say Ishmael ni mpo de ni timu enye dim baako si oye obi a se okura textbook na se okan ade na se mpo emfa ho ni okan emfa ho hawa onumpo ehia no sa woba na o try ni say Ishmael me pe book no mpete mi hwem kakra obechie mu ama wo se mpo kura se ne sampo na se bibini na ekura no na se ope a o de mawo so oni bi na se obetimi anya ma wa opre so de obenya ma wo se no mo kan nipa papa die onche eja yi Japan busuafo wedie eja ya mi hu chese mi hu nya menka mi ampo mi share video mi ameni
ɛtetɛ kakra me tetɛ yie pa sana mitimi nya sa kokudo we de story bramo na ye kase mu so bo amanfo de bɔ media ni nyina atwi no sɛ ye nyina ye nyina ya bomu ade we de nkola na eto oma no eka sɛ juju omo hwe wo television so malem bi omo di lechi ana omo nya sa information no free ye sɛ wate ase no nti na nyina ye bɔ media stations na omo ye advertisement efa nyema bi se wo no enu nti na ye bɔ omo so bɔ nyina ne papa mu se na ye bɛboa na nsɛm bi se no enye de emba so wɔ man mu ye bɛboa na aka be situation no wɔ ɔman mu yenim se dadada nyina na amanfo ye die but yeni na bɛka no kwari a TV channels a omo ma ho kwan sɛ jujufo malamfo nyina bɛbɛto no TV no so na ma nyema bi se eno na ka ho na ma nyema bi se akɔso sɛ yeni na ye de adwen ko hɔ a ye be hu ni ye pa sɛ ye no kwari na ye kasa ye bɔ mo so bɔ no ana be pie National Media Commission ho na nke hwɛ sɛ nkomo ba be kasa fa because we National Media Commission here any authority any powers ni na fa media stations ho yenim sɛ nke omo nsɛm na ɛwɔ nti omo ho ana nkomo be kasa omo do omo nsa hyem ɛne omo de omo nan si fam na so omo de hu ni hyem a betimi di sɛ adwuma no ho adwuma afei nso na hwɛ sɛ kodwo upon nkoma information minister ono so de hu ba be hyem na National Media Commission be kasa ya some omo be kan ne sɛ na ye bo media stations for so bo no lazy investigation ye na no mo podi omo timi nye hwe emfa ho because since 1993 omo press on menya broadcasting bill according to omo no broadcasting bill na betime omo sa mandate and power no na omo timi a fighting against enyema bi say but esan say parliament emfa mo omo na die omo ntimi enya hwe no mo ba be kidie ya obi akasa fa ho but emo ne ebesua parliament ne so omo so be bibi afa ho no mo sa broadcasting bill no na omo ntimi endi djuma emfa enyama bi say ho na ye kase yenina when we were all left in confusion no ye hu say National Film Authority enso ji assembly be FI ebekasa efa wona yenina ye buye ni guso of the fact say film ayehwe movie ayehwe nina omo obibi wo ho wo say sometimes wo hwe TV a wo hwe movie a bo hu na bia juju man bi wa catch obi say obi nku osimisi no fa ne bra na onye sika mbo na onye sika sanye mo ne yahwe sam ye gidi say eno so ka but na nka yenina ye adwefu but Film Authority wo oman mu aba be kasa say ansa na obi bia be film no mo de obeba omo committee ni mu maka committee ni wo aibetwibu omo committee ni mu na ometimi anya kwan ahwehwe mu scrutinize say beboa say ade be educative ama oman na say be koso ham ama oman na ansa na mema ho kwan say omo be ye de ometali kasesade no into ho de ye momu omayade pa amaye na me kase na meja ne aka ama music industry omo president obo so ono so efa ni nensi fem no offer no hu hye asem no mu maye no hwehwe mu maye because him say music pi wo ho a omo encourage cyber crimes fraud omo encourage sad yinti mesro omo say ono so fa no hu hye mo ne team ni na efa no hu hye na omo de omo hu hye ma beboa na situation we ya kebe ewo oman mu na me jam ho ni mesro ni sese won so wo adwintre bi efa asem wonia wonim say ebia authorities we are responsible say omeboa na nyama bi say no free oman mu nya odwen say omutimitie no so mofa efutuo bi wo omofa na ebeboa ama nsem say abrase wo oman mu mesro so de beto your comment section mu ama ye na afi ode to wo no mema ori fi say aham say any channel ba ko pe obenya political stories, business stories, any entertainment stories. Happy and obenya too much GH. Ya enti subscribe my na fe click notification button ho. Na won say aham say so click on notification button and no pe any more access say obenya all other interesting programs ayewo too much GH. Na media mo we midim e de benis amemida say wa hwemi